Achumba census data the Yumpham Oiraga Delimitation ge Tabak Pangthok-Hanning-Ee haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ge Chief Spokesperson Goswami na phongdokre. Imphal gi BT Road ta leiba Congress Bahavan na ngasi pangthokhiba paugi mifum amada Goswami na hai kumjar listing ani amagi census tawbu matamda Manipur gi district ahumlom da leiba assembly constituency kharada angakpa amadi chanadaba mawongda mikok missing hengalakhi hairiba inglisingani amagi census asigi matung inna delimitation tawba haiba si miyamgi apamanate inglisingani amagi census asi missing mikok khangen henkalakpa asoeran kaya yaurakpadagi matamadugi political party sing CSO singna chatnaba yaroi haiba wafamdagi matamadugi Guwahati High Court Imphal bench ta PIL thakiba laikre hairiba PIL asimakna Taklibadi Inglising ani amagi census matung ina delimitation tawba yaroi haiba mayek sing na taklabani phongdokhi. Goswami na makhatara dun hai delimitation ek Inglising ani anigi section tarada karigumba law and order natraga India ge security da singnarakpa gi fibam leirabadi delimitation gi thabak adu defer tawba yai haibagi wafam ama yauri maramaduna Yumpham sengdaba Inglising ani amagi census data gi matung inna Manipur da delimitation tawbiganu Achumba sengba census data da Yumpham Oiraga delimitation gi thabak paikhat pinaba mahakna phongdokhi paugi mifum aduda MPCC gi Vice President Senjam Vidyapati General Secretary Administration S G10 Legal Cell Department gi Vice Chairman amasung Spokesperson Ravi Khansu Sarukyakhi Congress na hariba laiba delimitation sigi matangda 22001 gi se masi akoi gi proportionate oidaba khotaba se yam chang chai kun hena fight to na thengna dana lapani na akoi na masi gi se chang ses khudam moina harbada akoi gi moyang tem oken ron president oinga de iramba che chang mayam lei akoi gi honorable CLP leader okram ibo bina mana palamba mana purumba period ayam bo ganina onde gi akoi na khanggadaba thigadaba mana sukida takpigadaba haidar tisi lei smai to si mayam se koi amutang matam kitang changani dana koi mathangi tawwa meeting da mafam matam chabada koi yaujage handaki oina di koi khajitang matam ji khuyona re koi da ajana adwaina yaugidabani masida koi na karimata adu adagi wa karimta leite for the last 20 years Congress have been fighting for this delimitation 2001 te chumthuga tawbiu haibado aduda koi fight tawga lapani masida koi mayam kana bu matharana adu ada haibana chingba adugumba mata leite matam chabada ko yaujagani